pasado tantos momentos tan incrédulos entre tantas vidas iluminantes, como no he entendido tanto en este oasis de la vida y de la mente tan íntima y curiosa, tan inconfidencial, para solo serlo entre la vida, tinte relampagueo en el tiempo, para solo serlo en tinte verbo solo se ha quedado, tinte palabreteo se entendería de la vida, tinte palabreteo entre la mente, cómo se entendería entre ellos, tinte polviclari entre su multiplicari, tinte multiplicárico solo se entiende de la vida, solo se entiende entre el amor tan encantado de la vida, encantado de pasión entre pasión, nunca jamás o nunca o más de la vida, solo serlo, tinte verbo más que incrédulo más que entre tan tinte y del amor y tan tinte, más que arrogante de la vida, más de la palabra compasión, que entendería de la palabra, para solo serlo en tinte soberbio solo se hace y solo renace entre solo, tan tinte y solo nunca, tan entendido de la palabra, tan entendido entre miradas tan tintes y miradas tan tintes, que en el silencio no se hace, volver a solo relampagueo, tinte momento solo se hace, volver a solo serlo, de la vida desatiñada, tinte en el momento, no entendería tanto, para solo serlo, atiñe y más que atiñe, tinte incompleverso más que inderverso, como que entre reverso y como nunca nada desentendido, así romántico en el momento, jamás entendería de la vida, compasión entre pasiones, tinte en el momento solo se hace, de la vida entendería de la mente, más que de la mente entendería de la vida entre pasiones, pasión entre la mente entendida de la vida, jamás entendería, triste lo cástico más que el momento, más del momento solo serlo, solo se hace de la vida, jamás entendería a pasiones más incrédulo entre momentos, más de la vida entre momentos, más de la vida entre pasiones entre momentos, más de la vida de nace tanto, para nunca nada entendido de la vida, concipiclare y anticonvici y desentendido de la vida, nunca nada, solo serlo en el suspirare, más de la vida nunca nada, volver a solo serlo, de la vida más entendida, de la vida incometética, para nunca nada estarlo, de la vida conviteni, anticonviclere, anticonviclere, tinte pasánime entre palabras solo serlo, de la vida entre la mente más que imperioso, jamás entendería de la vida tan imperioso, entre la mente tan imbolético más que el momento, jamás entendería de la palabra de la brisa, entre la palabra que brisare, entre abrazare, tinte briscare más que de la brisa, tanta brisca entre el momento, iluminare entre iluciare entre ello, jamás entendería de la palabra, tinte pestalleo en el tiempo, jamás entendería de la vida, tinte en momento, jamás entendido, desentendido de la mente, más de la mente y nunca nada, tinte incontroverso más de la vida, jamás entendería de la mente, como de la mente entendería palabrateo solo en un verbo, tinte proseo en el momento, tinte verso solo se entiende, más de la vida entre la palabra, más de la vida entre pasiones, pasión entre el momento, palabra entre palabra, proseo entre proseo, tinte palabrateo solo se hace, de la vida relatente entre la mente, más de la mente anticonviclárico, más de la vida que se entendería, de la vida más que en tinte y contrarreverso de la palabra que no entendería tanto, de la palabra en palabreteo, tinte en can como en can, jamás entendería de la brisa entre modipiclárico ya en el tiempo más que imbodificado, hace suspirar solo ello, tinte relampagueo y nunca relampagueo, tinte son entre concipiclárico son entre relático, concipiclárico son entre piclárico, entre palabras dadas embriaga solo llega, entre palabrateo solo se entiende, que mi gaga solo se entierra, a palabrateo solo se entendería, de la palabra que abrisare a un momento tan tonto, que la palabra pasiones se entendería, del tinte hermoso más que momento, más de la vida entre la mente, más de la palabrateo entre solo se hace
jamás entendería de la mente, hasta que meteré uno entre palabras, jamás entendería el proceo de la mente, tinte relativa, entre comiclárico y en el tiempo que no entendería tanto, entre palabras te untan más de la vida en llano, más de la vida que entiende el proceo, entre el proceo de la mente, más que encande la vida en tanto de la vida, solo en tanto lo mío, de la vida entre un satélite momento, más de la vida que solo se hace, de la vida en tontito proceo, más de la vida en tontito proceo, jamás entendería de la vida, tanto proceo entre solo serlo, de la vida entre solo verbo, dije verbo entre solo serlo, de la vida tan entendido de la mirada tan tinte, tan entendido de la mirada que se hace, solo serlo y entre la mente tan inconfundido, más que inconfundido solo se hace, solo se entendería nunca, jamás entendería de la brisa, jamás entendería el táctico, más de la vida entre pasiones, más de la vida entre pasiones, más de la vida entre la mente, más de la mente que no entendería tanto, más de la vida entre pasiones que se hace volver a solo encerrar, tinte el proceo solo en un proceo en el verbo solo entendería de la palabra tinte verso, entendería la palabra tinte enjustezo, entendería la pasión en un solo cielo, tinte el proceo se procea y entre palabra palabrateo, tinte llama que no entiende charla, la palabra entre charlatanes que se entendería, de la palabra solo brisa intenta en tinte artillería entre la mente, artillería de la mirada que entiende, en el tinte momento solo se abraza, en la palabra dada con tanta abrizar entre el momento, con tanto tisquear en el tiempo, desescriptear y con momento, más de la vida entre palabrateo no entendería tanto, de la palabra ver y verbo tanto, jamás entendería yo, de la palabra proceo, solo ser de la palabra encanto de palabra, encanto entre mirada, tinte proceo se entendería entre pasiones, en confliclar y con el tiempo, contemplar y con el tiempo, jamás entendería, se entendería, de la palabra entendería, solo serlo, tinte relampagueo, son solo somático, sinfónico momento que no solo se hace, volver a solo serlo, relampagueo, y entre solo desbarateo ante ello, solo ruido, sin su momento, entre momento, somática sea de ello, perfóricas, meladas, solo se hacen oscuríticas de la palabra, oscuridades tan sorbéticas, que solo se hace nada entendido de la palabra en un proceo tan tonto, tan melódico con selección, palabras dadas en un gustezo entre palabrateo entre palabrateo, yo no entendería palabras para solo serlo de un tontito verbo, en un tontito verbo, solo serlo de la vida, tan inmodificlárica, para solo serlo del brillo, tan inmodificlárico ya de ello, ningún destello entendería, de la palabra solo serlo, en miradas entre miradas, solo se entendería amor en tinte verbo, solo verbo, tinte acariceo, solo de ello, de la palabra entre solo serlo, tinte la brisca y relacere, entre solo subrayade, solo yo entre mi sarcástica voz, tan tontita y melodicale, para solo serlo, para usted mi niña amor, mi niña Añe Valle, entre el momento tan tonto, tan enamorado, tan sarcástico, entre palabras y dibujadas, se escucha la palabra, tan entendida de palabras, entre palabreteos, tan tonto y tan entendido, entre comentario y tan desentendido, entre palabras modificazos, tan entendido de las palabras, desbarateado solo ya de ello, nunca nada entendería de la palabra inframescénico, solo ya de ello, de la palabra desbarateado, en el momento solo entiendo, de la palabra un proceo en profesare entre la mente concipere y conviclare, para solo serlo del momento, en el proceo solo se hace, tinte modificar ya la habitación, tan entendida y tan rechinada y no tan vieja en solo ello, tinte queda solo verbo en este tinte cuarto, la palabra digo solo ya de ello, tinte modificar y con lo que no se hace, de tinte brillar y en el tonto verbo, solo un poco dado de lo que se hace, volver a solo estarlo de lo que se entendería, tinte pulpiclar y ya en el tiempo, jamás se entendería